Onorá eçé fotó mazé dekódde añárar Bormá dosta Mog Bormá moóni ókkol eriya buijjóniya. Iín bagi Malaysiar mazé. Te Malaysiar immigration or torfóttu iín officially ítarar fotó loiyóre neelai diyé dé social media mazé. Malaysiar immigration or torfóttu ítarare tuadde immigration or case loiyóre. Buijjóniya? Te ítara luwai giyé goi, yá to azi giyé goi, endilla ze honó zaga mazé hókumotor hátottú dái giyé goi dé dóro no yá, buijjóne? Te ítara fotó neelai diyé baade, bolke Malaysiar immigration or officer ókkolor endilla kessú nombor diyé diyé asé, 0388801338. Buijjóne? Íba baade areggúa nombor diyé dé asé, íinor mazé contact goríyore hókumotore zanai faribó, ze honó zagar mazé ítarare dekké dén hoddé hoilé. Te Malaysiar mazé aiyóre ítara suru gorí goríyore dhoilla bodhoilla córa bicára ham ókkol goré, buijjóniya? Te yar baade ítara Malaysiar hon hon zagar mazé accíl dé yar age, yáni address ókkol dóri dóriyoré hoiyé dé asé ítara ba, buijjóniya? Malaysiar hon hon area mazé, asé zobanor mazé hoitó sailé ítara bekkún Malaysiar Selangor mazé dhoilla bodhoilla kessú Klang or mazé, kessú Bandar Baru Klang or mazé, buijjóne? Yar baade endilla zaga baza mazé ítara tákito.